Bon, bo sa, mi por bisa bo si ku tabatin un temporada largu, sigur den aña 90, bin ariba, un tiki 80 tambe. Pasó promé bo por bisa ku 80 tabata kandela. Nos por a wak historia di sindikalismo na Boneiru, kual tabata gewoon kandela. E ta lógiko tambe pasobra e promé añanan 70 nos tur a konosé 30 mei, 1969 na Kòrsou, anto na Boneiru tambe tabata meskos, pasó ta despues di 1969, bo por bisa e sindikato a lanta. Mi por bisa ku AFVW ta e sindikato mas bieu na Boneiru, el a lanta na 1966, anto na e momento ei, kosnan tabata hopi bon, pero toch na 80 bin ariba, mitar di no 85 pa 90 si sindikato na Boneiru a bai, nos ta bisa, el a drumi, el a drumi. Anto lokual a pasa ta ku el a drumi pa un largu tempu. Anto na 2019 si nos por bisa bèk ku sindikato, sindikalismo a pick up bon bèk. Esei sigur na momento ku nos a reorganisá AFVW na 2019 i tambe na e binida di USIBO, e sindikalismo na Boneiru a haña un bida nobo. I nos tur por mira for di 2019 kuantu kos AFVW, USIBO tambe, ku ta e organisashon madre, kaminda tin awor aktualmente tres sindikato den dje, AFVW, NAPB i SIMABO, kaminda ku bo ta mira ku na aña pasá, 5 di mei, nos a buta un manifestashon kargá pa USIBO, anto bo ta mira awor si ku sindikato ta lantando kabes bèk na Boneiru. Sigur ku si, komo USIBO, nos tin estrecho kombersashon ku FNV di Hulanda, ke men nos aña pasá a manda un konsehero di USIBO pa hasi kombersashon ku FNV i tambe nos komo sindikato AFVW tambe a sera un areglo di trabou ku FTA di Aruba i SIMABO a sera un areglo di trabou ku SIMAR tambe di Aruba. Ke men nos ta buskando estrecho nan, no na Boneiru so, pero for di Boneiru tambe. Ok. Será?